Dai nonna che tardi, dammi il vestito che c'ho l'aereo Ma quale vestito? Come quale vestito? Quello che ti do da stirata a smacchiare, no? Quello da prede, eh? Uh, me so scordata, l'ho mannato in tintoria No! Eh, perché c'ho l'artrosi? Oggi non posso tenere il ferro in mano Ma come io devo partire, ma lo manno in tintoria? Eh, mettete quello del principe de Galles che ti sta in amore addosso Sì, ma i predi vanno in giro col principe de Galles Eh, beh, ormai non ha fatto tanto lungo, va giù dal sorgino che vedrai che è pronto e trapronto Mannaggia la miseria Ma che a te stai a beve il latte mio? Eh beh Ma ci ho messo 25 gocce di lassativo Quante? Ah, a me 10 mi fanno niente Eh